Jingkah a kikhup doh a, lui a me ding ho, hol a pakut na he ding, pakut ko, ama pakut kichi in. Pakut te hol a va mu le, a va pei le. Mi mun chin jao in chin tai to. Cha hu sam lo bang tu in chin den sia ki lia le. Cha hung bu si ho mo. O le ang khat lo a, a lo lo le ang khat lo in chin. Da ka ki se se ka ne ye, a kin a kin in ti mun. A se, a se na ko bu un chin. Lai mun na hian na thei ma. Ina ni. Ita bang hai. Mi sang ani. Me na ko ho. Pi me na ko ho ya, pi Good Friday ni ta. Mal sa me ni sa. Mal sa me ni. Nga ha. Ai, kung ta ba. Tui la. Pa. Pa pa. Lui la po an ti ho. Lo ha ma. Lo ha ma pakut kichi. Pakut. Pakut. Bazar la ho jong kijo ve ta. Pakut. Pakut. Ko ha ma pakut kitin. क्या हुआ? Malcha me ho la ka chi dan. Huya. Tui la pakut na se dam, dam ham. Dam tui. Tui la hello. Ba dung sa chen chin chi lai la. Tui kep ha ho. Tui kep. Chengkol mo? Chengkol lo in cha na pa. Pakut bang chi de pakut. Cheko na. Cheko. Cheko na ta kon chi chi na mo. Oh, tui ya, tui ya. So, sa chi hung ti la. Chi ha kam mo. Oh, no. Ijat ham? Khat. Pa lam te chan kimu sa hai di. Ipi asei bam? Ha? Tuni ana. Ka thum phat na ni. Ipi ka suhset ham ti to. Na mi sin ta houpi ta. Ha, hin ko ta. Sol do. Na mi sin ta. Na mi sing in lang. Na. Na, tun hung in ti ta. Lai Pathen mite hon. Na, son kan houpi uvin. In thu nan dong uve. Na chan ding hon ta nan. Thu da hon in lang. Ga, na chan. Nan kimu sa di ta. Hallelujah. Hung ha, hung hai the, che, da chan ding hon. Hung in lang na tun, Pathen mite nan ko ha ti ta. Ipi jeh a kei tain pung kah thum ni piu ham tunin, Jesu mina nang sei de ti ta. Ko ta. Hung kihoupi ta. In the name of Jesus. Dong ta, dong ta, dong ta, dong ta. Pa la a chu min malcha me de hung kihol a tho jao lou pi a. Am ho ho a koima chi lou hin tin. Jesu mina donbut. Tun hin kimu sau. Hallelujah. Sia, sia. Tun hin kimu sau. Touch, touch. Amu bang bang in tun hin sukichat ta. Kimu sa nan houpi ta. Hung ta. Dong ta. Ipi la, ipi nama pung kah thum time ni pi ham ti ta. Hallelujah. I ha ti ta. Ha ta ti o. Ha hi ta, ha hi ta, mi sin ta, mi sin nan donbut ta. Mu so bo. Na mu ta chu na. Na mu a. Na mu. Na houpi am? Na houpi ta. Ai, pi sei am? Ha hi ta, sei ta. Pi jan kimu sa ham. Jan a ka lo pan. Hai ja su. Ngan ja khat ka mu tun. Chu kan kile a, ajing nia Good Friday ahi. An ja kan che u. Chu masanga an ji kisa le. An lom chu. Sei ta, sei ta. Sei ta, bon en di chan chan sei ta. Mai jong kisei ngai lou. Di ta, hung ham, a sei dong ta hal pai pai tio. Kino te, kino te na. An um lou. LGBT. Jong gari 10 pi ka kisa le. Gari 10 le lai hung kiti. Chin chin. Gari sunga an da chu pala. Chan a room dang a chu. Ka thon masanga vela chu. Ni kan an chen chen lai pa. An ja kan che le. Sa chu. Nan mu. Ipi an sei ko ha na mu pa chen ho kita. Ipi da, ipi an sei na ti. Tung ka thum bo an ni. Ipi da tha got la, ipi da nan tha got la. Dong ta tun se chu dong in kiti. Chu dong. Nai ni a bol ke. Ak de ke me ei so chu la ganja la rai ta. Ganja ni che na sot ta. Khat te chang che. Ha, nia chu na che. Tuni. Tuni to. Tuni a na che. Tuni a chu ka che lo, ka na pa ka pui ka che. Tuni a na che. Tuni a ka che. Houpi ta, houpi ta. Go ma pa chen houpi de, ipi jeh a ka tha de ne ti. Ipi ama ham. Ama jong ka la chu. A ganja chu thil kilha dan chu. Thil kilha he. Ganja chu hoiya na mu? Phaija. Lampi a? Phaija. Ipi a kichun ham? Plastic bom a. Plastic bom a. Doi thu dan ham? Ka lom, lom mai. Contact करो। Phone किया था तुमने इसको? Phone किया था? क्यों? Dangchah. Ha, dangchah lo ding sin ta. Ganja chu doi um na. Ipi doi? Koi, koi hi ong chu. Ipi hello. Ipi hello na mu na chet yo. Tama khan dita ni sin ta. Hallelujah. Jesu thisan in kan sial go ve. Hiche ganja chu doi kau thil hana to uma. Hiche suboi an tong kha ma hi le kion thani na kan ei po ve. Hallelujah. Jesu thisan in kan sial go. Jesu thisan. Kal thum in kema, thilha in kimusa. Asuboi am kha la ka neo na je Jesu min in ka nao ve. Hallelujah. Jesus. Okay. Hope you doi han ta sei di ta. Ipi dan na tha ko nan sei ta. Ani gang ta, gang ta sei ta. Sei ta. Na tha ko. Pung kal thum ka. Nang ipi na hiam? Ipi thilha na hiam? Kino chang ta. Ha? Go ma thilha. Ipi jeh a na tha gon ham? Ipi jeh a na tha gon ham? Chalo. Kino chang chang, kino chang. Ipi jeh a na tha gon ham mai? Kino chang chang. Ipi na ma ham? Ai, cha, cha, sei. Na jong na sei na ni. Ka hin phai lo dun sei. Ipi na ma ham bo? Ha? Agan chu che ba chu thil kilha. Ipi thil? Thina dilou. Koi na lha? Tua pa mama. Thilha pan. A thilha pi na jao vam jania. Jania kilhon pi na mu vam. Ama hin la. An chep na sot ta chana. Sot nai lo. Rani bo ga chep he. Ja la chep mam. 100 bel. Ipi ama IPS u khela chi chu. Tha de ti ong. Ai, ko ma chu. Cheko hung hol hol chu. Cheko hol le pi ti ong min cheko ni ding ang kihol chu le. Ka in lai ta. Ka in lai ta he. Chulai ta chu ipi na che nang in hi ko na he ni ong. Cheko ke ja min cheko me ding ang kila chu. Nang in hi kijih lo, kijih lo a. Di lo pia. Tu kan nan bol jom de ha. Sugim ta. Nang a di ham, nang a lo di. Ha? Ka gao me kan hal diu tan. Ka hal li diu tan. Ki thi ha, ha, ha. Lo chu a. Chang a na bol ham. Ijat na chen ham lai chu. Nga. Nga? Nan suboi kit dan tai mi. Ai, ipi pen chama wai da. Chako chu. Ipi pen chu kama na ti. Ka in lai ta. Ka in lai ta. Lai ta. Nang a ding. Nang a ding ham nang a lo di se ta. Ha? Iti na tha got ham ama he pung kal thum ka chun. I lo a tha ding na ti ong. Hai li sa ding. Hai li sa ding. Hita hi kan ja che hma che lep ding in tha ding na ti cha na. Na. Na thil bol kiman doh ta. Ka ve kit na. An ka ti ong pi. An na lo wa sa su. Hai li sa ding. Hamthei dang ipi abol ham? Ima bol lou. Chep jong chep kha lou na. Nang bol dan chu na. Nang musah chu na. Nang koi ham lou chu. Na lhep dan chu na. Lhep lou. Lhep lou. Nang ama na jol na, na lhep lha dan chu na. Sita bang nan bol kit ding ham. Mi chi le va le na, nan suboi kit ding ham. Ha? Jesu mina kan manu chu ne na. Ka hal li dan diu tam ta he. Sai ta. Ka hal li dan diu tam. Chi. Nan bol kit ding ham. Sai ka hal wa mo na ne thi de ta chu. Na thil bol di lou pi chu. Pung kal thum ka nan thi ma mi na tha got chu. Khana bi ni. Nang a ding, nang a lou di sei ta. Ha? Nan bol kit ding. Kitim ta, nan bol kit le ka lo ding ha. Kitim ta. A hung mai tiu. Nan bol kit le ti di. Na thi di. A bela mi koima nan kimusah lou di. Tabang a. Hung nai bo. Nan bol na lou di sene. Anu la wa ma. Anu lo. Ka na ne lou na. Anu no tu yang thal di no no min. Me di ang bol di sene nan suboi ta lou di. Hung tai meng meng be. Jingan na lou ma na ta pan. Jingan ne. Jingan ne mo. Ne mo ne lo. Ne lo. Na jong na gen ba le ne lo si ba si na. Kala kani bu. Kikhom. Ama na ne am. Ni man. Ani am. Itia ne lo. Kala. Itia ne lo na siang. Itia ne lo. Bu um lo ti chu itia. Suna, sun bu. Sun bu. Acha ko hol ta dop la dan jo na. Si te. No pa je pin ti. Pakul. Pakul. Cheko. A cha gil hon kithap ji na. A tui tha na dunga. Na man kha lou na. Nan bol kit ding ham. Ka inu he te cha cheko hol na ji na. Bol ta lou ding. Ko lou a cheko hol ji. A vela nan bol kit le na thi di sene na. Tuna hi hai kan sa. Na da ha di ta. Pung ja ka na tha gun ham. Pung kal thum. Pung kal thum ka. Pung kal ja chi tam. Pung kal ijat kivah nam tua. Pung kal khat. Pung kal khat. Pung kal khat le ke kivah na. Iti ka tha gun hen ati. Hai li sa din. Ta chu na ngah din na. A vela nan sukha kit le ngaidam na chan lou din chu na he na. Ne na. Ha? Chi chu na ka. Na sukha dam dam sei di, na sukha dam dam sei di. Chi chu. Na sukha dam sei dam dam chang. Si te. Na ngah din, na ngah lou din. Na ngah din. Na ngah din. Si te. A vela koima ta chu nan suboi kit le na. Anu le pa ko lam, anu le pa chok kihol le, na ko ja ma. Nan suboi. Na ho chen a he na hung ham ko ma chu. Ngaidam na chan lou de. A he na na chen lo. Ni a dinga che ko che a hung si chu. No chen na hi ko ma he lou pi. Hung si kit dia nan bol kit dia. Nan kimusah talou de. Nan suboi talou de. Ne na. Na dalhah nom tam. Kan na chu nang na pi na. Kan ja che. Iti na pot di, hoiya pat na pot di? Akama. Ba hung kithol la. Kithol su ta lang. Ganja jong. Nan bia ganja mu ma, ta tia ma ma mu. Ni ta ma ta chia ka. Kithol su ta lang hung kithol la ta. Kithol la na pa ta tia ma hung. Kino, kino. Kithol su ta, kithol su ta. What happened? In tha lo ya, tha lo ya, tha lo ya, tha lo ya. Tan po ta kama. Nusio, nusio. Kama na ti lo mo no ta. Kino. Kama po ta. Nusio, nusio. Gingtan, gingtan. Kino, kino, kino. Jesu minin nusio, Jesu minin nusio, kino. Hallelujah. Amin ipi ham? Manglin. Manglinphu. Manglinphu. O, Paku. Thou bang bol le. Ha? Ma hu. Na mut lam na chei lou mo. Tun phone na chei ta ma. Nom tai. Ka lou ni, ka lou Pathen in hu ta cham bai. Ding on na, ding on. Na kichat na ma. Na jao mo? Na lau mo? Ha? Na lau na lou di. Ka lou di, ka lou di. Pathen in na huhdoh ta chu. Na kipah. Na kipah le. Na kipah. Kal thum ka tha di tia. Mo le. Pathen in nan lungsetna na. Pathen in ina damna na. Bangma lo thei non lou di. Ding on le, ding on le. Na hampha. Pathen in lungset. Tadi, tadi ngo da nang Pathen in lungset mama e. Damna ta ve, damna ta ve. Pathen in, Pathen in sa nan to ta ve. Kipa me mo le. Kipa me. An kimu sa nan to na. Kipa me, kipa me. Kap ko, kap ko, Pathen an lungset mama, an hung dam ma le. Toupa pha ma le. Le kipah e. Amen. Kap ho bai, kap ho, Pathen a pha. Amen. Ko thi ding sa Pathen in na huhdoh hi a na. Eiho Pathen gang ma le. Satan ho le jo sa hi ma le. Na kipah e. Pathen chu gang chu na. Gang jo nei Pathen Pathen. Alung ha ke chu thi ding am le a cha lung mi hom mo la hom tho na. Khara ka hom ha. Na. Chi bang ti, chi bang ti, ti mo. Hung kai lut ma. Ama chawa ba kon. Ama khan a tha di tai ni kham ke sa. Chi bang ti, Pathen dam dam. Sa pu nga lin. Na ka thum chok. Na ka thum chok ka ti mo. Tu na dam na dam le da ka thum chok ka lo. Na dam sunga Pathen na na sep ni o. Thi ding kihet na mi lung mo de dan chu na. Na ka thum chok ni pe ki chi. Adam na ta le. Pathen in damna nan pe. Ma le. Lo thum ha val so thi ding a kihet na. A thi ding a kigel ha nung nung a hung hin lo ja chu thum ha na boi. Pathen pha, Pathen koma to to na to na to na to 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 na to na to na. Pathen koma kipa. Tuni kihong lou hin. Na thei mo. Hiteng na thei pa mo. YouTube a. Dan sa mu. YouTube a ba cha phat chom dan cha na. Tu tu. Channel lo de mo. Na nei ta bele tu. Asi di dan ni na kigel mo. Kan tha lung a leng e, na lau e. Tun, na lung mong ta. Tun bangma chi non lou ma le. Na lau na lai e. Na lau non lou de. Bangma chi non lou. Siten chu adei tho na. Siten ei tabang te adei lou ei voi. Eiho hausa hi o mai. Malcha me dinga na ga hol. Oh. Maha sang tha na. Ka dang a che e, pi hin ka dang. Apu a kita dang ta dang ta ka dang ta dang go dang go. A lau ma. A su koi go so tha go je wa chana. Mo thi di bo so. Hung da le kichai ta. Hung lo le thi di. Pathen a tahsan na mun a Pathen a tahsan na le. Na gin na bang bang a Pathen hung damsah tah mun nan gel da na hung a. Na thum na te Pathen an don. Mun na boi. Anop lou le thi ding kihet ti ka ha ha. Alung hal din na ha jou lou le. Ya ko ti don na. Ti don. Don le, don le, ka ngai. Ti don na, ti don na. Dam kai. Dam na ta le. Pathen ta na ya ma. Bia na bia di mai. Pathen ha gin ta na gin ta. Dam na ta le. Don be le. Ko pho lo na mai. Ba, ko pho lo. Ka lo lo. Ka thi cha ka lo. Da da ko lo na min tin. Gamla ma na ba pai. Nei no pa gamla e. Na hung tai mo. Tai lo. Ama nan jui mo. Bang again ne. Kamang, kamang, kamang. Bang again ne. Ina pa ina. Pa chi ko pa pa. Ta ka tu so ko ne. Ina pa ina. Chinkholam kong a va pai in chi ma. Dakal 3 chauh hun na nei chi. So sa de an so. Kha ga dakal 3 chauh hun ka nei e, ka ngo, ka ngo chi. Dakal 3 chauh hun ka nei chi. Tun na lungmong tan. Hai la. Ding le ho, ba ding di la. Ama bol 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 la. Mama. Sigi le hung pi lang tu langa. Kho Pathen, kho Pathen a Pathen e, hallelujah. Tuni a na kium jong chu hinkho khat hing, na khat na he ba. Vannoi leiset a mantam jo Pathen in hinkho khat na kium khat lo na boi. Ot don hung boi di ta. Pathen hi um e, o. Ngailu ji Pathen ka thangvah. Tun chomkhat kichol sau tin na. Anu ka tong nai ka kom khala ke ho bol ta. Ke ho bol lo le le na. Gim mama jing in. Ama jong thi ding tabang a kigel le. Kipah behseh in, kipana mitlhi ahi tai damna. Hai jong lou ding, hai la lim tin mo, api du min din kisai pai. In ni dang a pa te, chimin kapsah vo, mihem i kipa val a Pathen. Na man lou ti te, he te. Kuna da kal loupina. Het doh ting, kikap doh ji mong ahi. Pathen hin sumil hi o sopi. Amen. Ka kipah uve Pakai nangma jal in akiloupa konin jona neichan sah kit tah jeh uvin loupina jouse. Hallelujah. Mihing khat man thai sang vannoi leiset man. Ngambom Khongsai. Lunneo Chongloi Bangalore. Hallelujah, Pathen thahatna akiphongdoh jinge. Pathen loupi hen. Keiho jong chu kigo lou beh a kichol, ka kichol pat tauvin ahin. Ka den net hoilou jeh in apatna lang ka ve man tapoi. Amen. Pathen loupi jing hen, neopa toh video hin sem o, e pu. Pathen a thi ding sa khat a huhdoh loupi e, tunin. Momoi Chongloi, Pathen thilbol theina kidang e. Ka nam khou chu kijan ka sa dang, khuti lou da boi di chu. Lou ni la kichai di ta. Good Friday ji me, dia insung mi te. Good Friday. Pathen in thupha pe semsem tahen o. Nang jong, nang phone dan khu kinungsol hen i chi le na kam sia mama. Ai, chu chu. Pao dan i thip le mi jong na. Kinungsol thei lou ta ve. Phone khat. Ngai thara mama ham, mi lal pet le kiham pe. Kipa min amaho hi. Na kho khu hoilai na chi ta? Jahong mo. Jahong hi ta ka het lou ma. Lam gei ma hi mo. Panglian. Kijom chet. Mi hello ho, Panglian ho. Phaija. Phaija. Oh. Phaija khat la lam hanga ko um khu na. Lam koi lai a khom. Phaija khela Hengdung, Hengdung bana Panglian. Panglian le ko ko akimat to ba, eta, ko khat to ba. Oh. In bang dan ahi ve. Ko tu in li in nga to be yung. Oh. Kimat dan na ve ba ma. Ko tu dan a ki um in. Pin Jahong. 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 Panglian ka kimat. Singngat lampi Jahong. Umdan chu na in kom lah dunga kom neo khat um. Ka in, hiche lai Panglian le ka kikal a kom neo khat um in. Hiche lam a jong kom lian khat um. Oh. Chulai lah chu va pot hi dan na ve le ma. Ma hi. Eihon Cheko iti uva. Pakut. Amu lang cha um kon ho khon na. Ta le ana hung par ji kho la liu phat le na. Cheko. Gollhang pu chu Cheko aga hol dan chu. Bazar a ju jiu kho la na. Na lung among tai khu. Ama tah jo kaisah le ka u ahi. Nao tum pen ma. Nang na va jui lou mo? Tanga. Apai lam jong na thei lou dan o vele ma. Na thei uve. Lampia kanja amun ache. Kanja jong pon te. Alung asuh ngol lou hi dan. Alung asuh ngol lou. Ama kanja che ama kigel vang a chu na. Khamthei chu bol sih mo. Bol lou. Hilou, thilha pa chu na ma mu dinga chu ja heta kho seipi a chepsa. Cha pa na chu bol hi dan ta. Alutna dinga thina gu he ti chu na. Thana diuva chu na. Kei bol ahi ta. Ahile. Na pai ngam ta dei. Ha? Na lau nalai. Na tha bei mo. Na lau nalai. In lama pai la chun na jao ding. Jao non lou ni ma. Na pai dia, nom tah na kichol in lama. Thumna kan nei piu ta mo. Jing le nang pai kit. Jing na hung kit le chu. Tuni chu ana kihong lou, koima ana kilutsah lou. Nawa chu a case jong chu hithei lou in mo. No masang chan a khat hung pai in. Jing cha hung pai tau ka chu le. O, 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 chu. Ama pen jing cha kichi le tuni siman de ta le. Kho phok lou a, gangtah a thi, i chi teu mo. I chi teu le. Ana tol jong chi lou, nang kunga chi lin. Ani na jong a he. Kunga chi lin ki. Chi lou hon chin kholam koman so lou. Hung kinei ngam lou chi. Evangelist chin kholam. Chi lou hon na mi na he vin. Nang sa he pa ron. Chi lou hon na sa he pa. Pu John. Pu John. Pu John. Nom tan ta ba, nom tan ta. Aba ram kan ta. Nam sing na lom ta. Lau kit. Nom tan kichol. Han nu si ta. Han ko kha lo. Nom tan kichol ta, nom tan kichol ta khu. Adam doh nei ta sa. YouTube na nei jel mo. Aphathu mama vele mo. YouTube na nen lou le chu nan thei lou de vele mo. Live nei jel mo bang nei jel. Oh. Ahile. Na kipah e. Phatchom mama e. Oh. Kong pei jel ve bula lam Singngat lam a. Lam ge. Panglen. Panglen. Cha khomong lam le lo. Panglen pha mama. Panglen i. Hen. Panglen khala lam, lam thang lam a in um koi ti cho, in ko chom be. In tha ni. Ni vel um. Bang eng pen ama. Bang eng, Langva in. Langva bang eng. Langva bang, Langva in a tha ni kijom ven mo. Oi, Panglen le. Chi khat humi pen Panglen, humi i khel le. I khala le gom tabang khat min tina bana in khat lam hang a pa cham na ko khat welcome pa ho. Khului tabang welcome pa mam ho. Khului. Diversion kibol chi la na kiteng in. Ko la ya Panglen la teng tuan tuan nai lo. Panglen ni ga khal le. Oh. Ko khat tabang lam hang a in khat mu ko. Lam hang a in ko na. Na min u bang e. Nang min bang e. Kei min mo Kinlamthang. Kinlamthang. Lamthang a in ni lam sa na in min kum phan ko. Lamhang a, in sa lam a bi in. Lam sa ma. O in. Ale na kho a mi a cheng tam mo ne bang ti. Mi kiteng tam ya, boi lai a kitai mang siang. Sa nung tu lam no lo mo. A hausa na hi. Na gam mo le ne. Gam ne, len kho lo pi a pang den lama ten ko va hi chi, a mun hoi lama ten ko va hi chi, ko va neo khat suah ta ko va. A thu nei ni, a thu nei ni, be zo zo in tang hi mai. Kun se zo nung a mo. Pang den te, hung cheng lut kit le. Neo no khat in a le jong Pathen gam pi mai vai a koi ke se a koi bang ma kibol man se a cha kiti. Ai, mai se mai mai la hon ta. Adi vele. Chen na di nei po le ma. Ai nge, kati le, chan hi sao te a. Chang ching, Even te ni jong Pathen in a thilbol theina hi. Nang mi jouse damna mun hi jing hen, Jesu Christa jal in damna. En, Mose in Pathen kathangvah e. Amen. Na lung asuh mat jeh a chu na. Bebek Vaiphei. Ningpi Mate. Pathen hi o. Apha mong mong e, ei lungset u le ei ngailut dan u. Kipa min. Pa min. Ni jan ni hung dia na lut man u na, hi tao khom nau hi, ei, nau thi ding sa. Pathen in tunin ahuhdoh lou, kei jong loupi kasan, chan gam kha kalungthim chu asukha. Vannoi leiset sanga mantam jo, pung kah thum a date a thina ding time kihetna, agah khan ahah dan chu. Ahung damdoh dan nu pa te, oi pu ho koi a hung kah chu vet la lum the. Kalungthim asukha le. Pathen apha e, Good Friday ni ahi ta lhon a. Amen. Tunia hi, ai mun a hi, chuti kibol ahin. Jong le alou thei lou a thi ding dinmun ho chu, i boipi kit u ahin, khuti lou le thil hithei lou. Achu Good Friday ni ahi ta lhon in, Pathen jal in damlou thi ding, khat hi jeng jong le i huhdoh chu Pathen a kon gal jon ahin, Good Friday nikho i man ho jong lolhinna khat jong ahi ti jong phongdoh kit uvin. Achu ina vet khom diu va, ina mu khom, ina pon khom jijin diu va live kan bol u ahin. Ahin ve ho jouse chunga kipa thu kan sei uve, Pathen in phattheina boh hen lang. Good Friday hi ta lhon in kikhop nom. Good Friday nikho ho man nom uvin lang. Lhagao lama kalse bena i nei soh kei na diuvin GMFDI office muna hon jong, deisahna kahin pe cheh uve, Pathen in phattheina boh tau hen. Dam le jing lang le kimu kit tau hite.